So as the X-Cube, after 30 flights and 32 hours of flight, is in the Paris Air Show, we are very proud of this. Very proud because generally with a prototype, it's too early. Too early to fly and too early to show what we can show with this cube nowadays. And basically the principle is trying to show that X-Cube is basically a helicopter, and you will see during the few days from now to Sunday, which are really the capabilities of the X-Cube. Les oiseaux, top, c'est parti. Un vert. Initialement tranquille, voilà. On prend la correction de cap. Tout va bien. Tout va bien, on regarde un peu comme ça. On a 110 heures, on peut 100 heures, on peut tourner. Et oui. Et on sort bien. Et on sort très bien. Et pour la deuxième. Je laisse descendre un peu. Ouais. Doucement à la ressource. C'est là en fait où on a un peu trop de vitesse. On va réduire un peu le CCL. Doucement à la ressource. Et la vitesse tombe et on peut y aller. Celui-là il sera un peu moins rapide, mais il sera bien. Et du coup on peut le tourner plus. Ouais, 7-8 pieds minutes c'est bien. Oui. Oui, oui. Très joli. Allez, le 360 de décélération. Ouais, je me remplace. Voilà. Voilà, CCL, on est pile poil sur la croix, bien. Dans la bonne hauteur. Très bien. Et un 360. Alors, faut bien l'arrêter. D'abord. Voilà, bien en la main, et là on tourne. Part of the maneuvers, you will see X-Cube in hover. For example, we perform a spot turn, like a whole helicopter, a 360 around its position. Je peux t'annoncer les gradients. Attention, pas. Oui, on le baissera après, on va accélérer d'abord. And then, I think one of the, I would say, key figure is a quite unique capacity from hover, so the helicopter is stopped, and we are able to accelerate and climb on a 50-degree slope from hover. C'était pas mal comme ça, très bien. C'est sur le vent, je pense que c'est il faut. Oui, bon. Voilà, on descend quand tu veux. At the end, you just turn back and descend almost the same slope. And this is thanks to the propellers that we are able to do this. 360 pour perdre d'un place un peu. Oui, pas grave. Tu enroules 360. Ouais, je vais m'écarter un peu d'abord. On était un peu, on est parti loin, donc faut pas le faire au-dessus de l'île. Ouais, ouais. On est encore à 1400 pieds, hein, donc. Ouais, on va le mettre bien en. T'as pas de soucis. En spirale. Ah, ça va bien descendre, il va descendre tout seul. On va réduire la vitesse. Voilà. Voilà. Et puis, 2 minutes. Oui, très bien. Allez, de la puissance. On le fait avec moins de vitesse celui-là. Oui, ça va marcher en fait. Le gradient revient et il est positif. C'est bon pour la puissance. Le gradient est positif, là c'est... On va faire une petite correction du cap parce que le vent nous pousse un peu. Oui. Gradient positif, pas de souci. Oui. On est pile sur l'axe. Voilà, je garde un peu de vitesse pour la spirale, voilà. Garde un peu de vitesse pour la spirale, pas passer à 0.
là c'est parfait. C'est parfait. Est-ce que tu pourras ralentir à la fin de la spirale? Cube, 1 minute. C'est tout bon. C'est pile poil dans les temps. Ah, tu vois, un tour, c'était mieux.